Абон нӕ бӕстӕйы бӕрӕг кӕнынц Уӕрӕсейы гвардийы бон. Бӕрӕгбон ныффидар кодтой дыууӕ азы размӕ Уӕрӕсейы президент Владимир Путины уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Уӕрӕсейы гвардимӕ хауынц мидӕггаг ӕфсӕдтӕ, ӕнӕведомствон хъахъхъӕнджытӕ ӕмӕ сӕрмагонд хӕслӕвӕрд кӕмӕн ис, ахӕм хайадтӕ. Абон Уӕрӕсейы гварди у адӕмы ӕдасдзинады сӕйраг бӕрӕггӕнӕн. Бӕрӕгбоны фӕдыл Дзӕуджыхъӕуы Уӕрӕсейы гвардийы хайадты уӕнгтӕ цыдысты кадджын маршы. Ӕдӕппӕтӕй дзы архайдтой 300 адӕймаджы. Ӕфсӕддонтӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Уымӕй уӕлдай ма Уӕрӕсейы гвардийы уӕнгтӕн Уырыссаг театры сарӕзтой кадджын мадзал. Ӕфсӕддонтӕй куысты чи фесгуыхт, уыдоны саккаг кодтой кады гӕххӕттытӕй. Сегодня мы чествуем вас, людей, которые нашли свое призвание в обеспечении защищенности государства и сограждан. Выполняя важнейшие задачи по охране общественного порядка, противодействию угрозам безопасности, порой вы рискуете самым важным – здоровьем и даже жизнью. Оставаясь верными присяге, вы являетесь надежной опорой страны и достойными преемниками славных боевых традиций защитников Отечества. Благодарю вас за службу, доблесть и самоотдачу. Желаю благополучия и успехов в прохождении службы. Личный состав этих подразделений воинских частей ежедневно стоит на защите законности и правопорядка, оберегая мир и покой граждан. В этот день нельзя не вспомнить наших ветеранов, которые сохранили и приумножили славные боевые традиции Росгвардии. Желаю всем крепкого здоровья, добра, семейного благополучия и успехов в тяжелой, но почетной службе на благо Отечества.